Tiqraɛtin di yal tama. Dagi mi imensa. Zik mačči akka i tella. Tura tagersa teḥfa. Lkanun uḥeddad yensa. I Dda Musa, mi ara s-ikcem lɣella. A Dda Musa, ul-in fser di ṭṭerḥa. A Dda Musa. Ne laisse pas traîner tes déchets, s'éparpiller, retomber aux abords de nos allées. Il faut te prendre en charge, a gma, sans quoi c'est la décharge. Ticemliyin s nnuba. Ticemliyin s nnuba, a Dda Musa, di tudrin akka i tt-nefra, a Dda Musa. Ticemliyin s nnuba, a Dda Musa, di tudrin akka i tt-nefra, a Dda Musa. Ticemliyin s nnuba, a Dda Musa, di tudrin akka i tt-nefra, a Dda Musa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa ay Azwaw, imi d-tusiḍ i wakken ad tekkiḍ di le projet-agi, le projet artistique autour de l'environnement. Ferḥeɣ aṭas, aṭas imi d-tusiḍ. Tusiḍ-d i wakken ad s-d-ternuḍ ccbaḥa, justement, i le projet-agi, s ccbaḥa n taɣect-ik. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, c'était un plaisir et je me devais d'être ici. C'est un projet qui me tient à cœur aussi, c'est très important, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-ik. Merci à toi. Tanemmirt-ik, ṣaḥḥit. Ticemliyin s nnuba. Ticemliyin s nnuba. Ah, s nnuba. S nnuba. Di tudrin. Di tudrin. Akka i tt-nefra. Akka i tt-nefra. Ah, bah, super. Akka i tt-nefra. قلت النظافة زينة يا دا موسى، تنمي جسد ديالنا يا دا موسى. Saɛdi Ḥasid, tanemmirt-inek imi d-tusiḍ i wakken ad tekkiḍ yid-neɣ. Tanemmirt-inek daɣen i keččini ɣef leqdic am wagi. Ssarameɣ kan d akken tiɣri ad telḥeq, axaṭer tawennaḍt-agi neḥwaǧ-itt, u neḥwaǧ-itt mačči kan ciṭṭaḥ. Tanemmirt-inek. Donc ilaq afus deg ufus. Ilaq afus deg ufus. Ad nḥareb ɣef twennaḍt-agi, ad nezzizdget tawennaḍt-agi, i wakken ad nili nekkni zeddigit. Tanemmirt-nwen, tanemmirt tameqqrant i Zayan ɣef leqdic-agi. Tanemmirt-ik a Ɛli. Tiɣri ugama ad taweḍ yal tamnaḍt, afus deg ufus, ad nḥareb ɣef twennaḍt. Nasima, azul fell-am. Nasima, une jeune chanteuse i icennun akken ilaq, tusa-yaɣ-d di Bgayet i wakken ad tparticipi ar projet-agi. Tanemmirt-im aṭas. Tanemmirt-ik i kečč a Zayan. D'ailleurs, d ayen i yi-ɛeǧben aṭas, un très très bon travail i yi-ɛeǧben mliḥ mliḥ, axaṭer d ayen i ɣ-iḥuzan deg tmurt, surtout deg tmurt-nneɣ. Donc d tagnit i wakken, c'est un message akk i la société-nneɣ, i wakken ad nḥader ɣef l'environnement. Tanemmirt a Nasima. Tanemmirt-ik. Ṣaḥit. Slakini imenza, ya Dda Musa, zik mačči akka i tella, a Dda Musa. Tura tagersa teḥfa, a Dda Musa, lkanun uḥeddad yensa, a Dda Musa.